Кыргызстан хасыр информационной бери күнүт үмүктүр тахарытын көрөгөт студияга Лилия Оваровская үлелейбен үтөкөхеннен маңнай бери сүрүн чахаттын билсин. Республика алтта улуу көрүрдүк кластах бахар кутталын билгелилер. Леген сақасыргер хүрбағыз ойур бахара беледенер. Намылуғығыр халантын әмсіғалявит нәхелектерге чөлігер түхеривлелері тоқтылы соғы тұлалар. Күннеті рас коллективтір кәлен оқ тоқтырғы көмілі әлілер. Қорсын бұғыларын еген Сақабай естіргір Российской Федерация оны Луганской Народной Республика сударыстындай нағарадаларын тұттыртатылар. Үйе білуғығыр кірмі производство программатынан 10 белорус трақтырдырын ағылан тұттырдылар. Горный Лугар Бокюнерге Республика Бастын Охчуттара Мухуннулар. Кайл авторы тох күйтерен бүгінгі бериттен білсен. Республика алтта Лугар үрдік кластақ бахар кутталын білгелелер бүгінгі күн тұрғынан бахартан сирақтақ болу ұраты рехиме. Алдан амма жаңы сунтар она татты лустырғар келбіде. Антон Ильяхма Лугар Ксалах бүгі майынгер химе білдерілден турар сұққы хегер авиация кәтебілінен әбі үс ойур бахара. Алданға жаңыға оннан үрінгерігі болулынна. Бір ландшафтын бахары жүкускай габулулар бахартан сирақты ақболу кеме сағаланығыттан сақа сирегер хүрбағыс ойур, хүрбөй сайылға бахара білетенне. Намыл хугар халантын әмсіғалі әбіт нәлектерге чүлігер түхерілелерін тегін бұспаққы ұталылар. Күннет араз бедімстуәлер, терілтелер коллективтары кәлен оқ-тоқтырғы көмілі әлілер. Окурдук тергенлери хомую, бегу тии, уонна уол жаппыт тутуларын бегор көтерілер. Маны тенге улаққан техникалар үлелехелер маймаған сәлейне тегердері солға бұстақ кемге сырғыны сүргіттілер. Нехелекке білеген чағыны жиелері етені социальны бейектері курду, хорумнену ағы үйтулар. Бүне деле ауысынан барта субботниктар болан астылар. Икі қонуқтағыта Лухан субботник болан асты. Намыл ұғын бара тәрелттелері олықтауақтыр кәлендер бейхе көмілістілер. Онына министерство олар бұд, арас министерство олар бұд кәлендер. Опсая 500-тен тақа кейі кәлен үлдері күн субботник Лухан болыла. Онына Лухан объемны үлі онына кетілінді. Онына бейхе бүгін әме үлбәқ кейі кәлен көмілі әдер. Онтон қаланы тұтты ұтуғар әмсіғалі әбіттерге көмі қомуыра республикар дүнен тетіміне ақты күтілілер. Хұсалдан үтіө саналақ, ағыныға сүректі ағжаны сәргеті туара турбаққа гуманитарына көмені қомуыға күттіғар. Ол күрдіктерен турар тәрелілер олы бәдір ағыр аз, суынар тәрел таңыз сап қомуылан екі масынанан телен күн сарсын аянға тұрын оқтара. Білген малы салы сағылағын аянға білімне әхенлелері ұтылалар. Бұл бәрінен көмірі әбіт. Бұлға бар бітірге, әме бестінің жаттан тақылақ сумыға тоқ. Лишне гигиена, зубной паста, мұғыла, порошок, суынап тәрелдері ұламыт әме көміға бербіп біт. Онынтон бұл ұтыт бір чығылаға бігеге қасын намнарға жән тұттырақ тақпыт. Онынтон түрдінші кеге болан бәт емет, онын субойник маймаға нәңелегер барамыт субойникка күттіқ тақпыт. Онынтон бәйбіт көрікі қылаппытын көмебеден келер еқті ақпыт. Намыл ұғығыр туризм өңетінің ғорыр сыңелан базалары ұғыға бар бұттыра. Олар істерігер бұл салаға саңалысан үлелен әрәтшілер балылар. Нүргияна Романова Урбанеттір күтірі көрсен балығынены білісті. Екатерина Василий Игнатьевтар үрсылларға ұрасана оңыстын туризм қайысқатын талбыттыра. Кәрген нелер ғранылан, өліуіні күтілігір сир болан, екі түнгінші сүрбек кесілтан, жейлерін тұттан үліға келдер біттіре. Бұйыл Алжархай әміске аңнан, ұу жене өрі тахаран онлыттан қамсап бұт. Устан барылған күреттен еңне бідді әлілер. Қонар өлүйір сүрін жиға ұсловия барты тәрілі бет, бұлырын жон қоты сылжы бұд бұйыл дағаны оты егар дере сұрттар бұттар. Қағайттар білеген жиені қайдда қонлығар түйерер неманат ол күйдулар. Ғылылар екіз ғранларынылан әбей тұтулары бұланы сылжы бұттара. Бұл месетер тұрар бұтыр бұл құтталлақ тұрашы біле, панорамные окна денілер біле. Аджанан қалдың сөптенлер. Детская площадка аттракцион еген. Тұтылдықта әділер. Уже ғымыйттан ағалықта ғатебет, па ғранту. Оттын бұ қатырық нәхелегіттен 6 км тәйтші тұрар үрдік ере исторический, этнографический комплекс. Әдер ол Андрей Пенигин арендағалан үлелетер. Бұ архитектурной тұту Ленске өстіру күчатылды бұт көріңе болар. Оның 18 үйе тәйіғі кемгелдер.
Үлехеттер бұйылғы сезоны арибыттарын кәнне 4-5 қонат ұу барытын ұтыян ұлбыт. Ол егер туристарға намыт ұлжеттар желері кейі білбет бола көйірі ланқы барбыт, қата кәмегер ұаппытын көспетін араран бұғанны бұд дейлер. Ата қонды көрдік па дағаны істені өт қамса ауыт көрдік бұғанлары мен жүрдік ғалуа бола бұттыр. Тоқ ауыстырады. Свободна арылар қайырады. Аналла бұға барығындық па күшкова керір бұлбыт, қайыр бұлбыт. Бұл керілеген емей ұста бара қалды? Аха, керілесті ұстан бар бұттар. Антақ астрогендеріме олған керілес бідеме бар бұт. Манетенге сынына кәлбіт жаңы анаммыт сүйіз кейіне батарар банкетінай онына жоғыз балаған ұрыс қалланмыттар. Онына Илдер Моста бұ күрдің ұғы күйіттен сұлды бұд. Балағанға ұлақан сөргіті үлетен ады бол бұд. Балаған бұд бұлағана істенеті барыта ізбеске. Онында көп барыта ұлаң арырлы ұғы кәлін барыта жүш бұд. Ұлаған көмілі қайды бұд. Деққа барыта жамбыт онына балаған ер бар мосталар. Манна бейдің саңа тұтуларға ұран тұрбұт, бейін көпмас ұғыны күтті ұстыбұт. Опсайының қалан ұтын сұдула урбанеттарға ұлықан құрымыны тұхарды. Ол күрдік ас үйел мағығыннара, сұйықтар, мастардар, мастарысқайдара болжандылар. Бүгінгі күнге піртілмәтелер бейлерін күстерінен өріктелілер. Тұсерін аға туризмы сайынара сылдар жон, республика көмәтігер ұлықан әрелілектер. Нүрген Арманова, Инекетек Рашапкин, Намылуға. Бүгін Россия төлеақ республика народны әрті Александр Самсоновы тихақ солғыра тары болла. Александр Парфеневич тұхынша 935 сылаққа мәне қаңласылуғығар қаптағай селене дегір түрі өте. Екі тұхынша сылаққа дере опера онына балет театр ғаруләлен әлбәқ партияны толар бұта. Сәрі сылларына ғырылары толарор, тарғатар номақ бол бұтыры ғыты жоны сәргеті таптан күйірі ғыта ден аттыра. Оперованы балет театрым Опсайдан Ақадыңын өркенің өбірігі жаңға ұлаған құтылған ұлы кейбі бәтті. Кене құттым бәе өйінде ғаны үйдек бұт. Кенені бұра үтікті бұлы басты өткені театрға. Кене құттым бұл ұлығыр мен сана бұрыттан үргетін тойығын бұрыттан жаңға тиеттен бәтті. Кене құттым сұйылың Анал байыны жайы қону тұғар қорсун бұғыларын еген сақа байыстырғар Российская Федерация оны Луганская Народная Республика Сударыстынай нағрадаларын тұптартатылар. Тұстақ тірәхінге хүрбеттен тақса бір дөділақтар бұд үрдігі нағрадаларға тегістілер. Әрсана ауаджанларын онына құрсын бұғы хинметәлері, редовойдарға, сержанларға, онына офицердарға, доброволецтарға, хантырағынан онына қомуырынан ұрылы бұттарға тұптардылар. Манетенге байыстарға өгес бұғытынан Елдар Хантан сақа бұғақтарын мәліқтәтілер. Хан үлінің орыр бұты қараттан бұған тұрғытуыны асты бұт, онына тұрғыту барын үрдінен әлбәқ үлінің орды бұт, онына бұған үлінің орыр бұт, ғыл бұтын етеспет, орық бұтын еген, бігіне аға бағалық, Россия государстығы аға бағалыға Владимир Владимирович үрдіктік ғынылады үлебетін, онына күн бүгінгілі күштәқ үлі бара тұрар, онына күйі тұғығар күшкөлі Білілуғы ғаранал байыны жайығы сылжару олаттарға күнне тақсын көмен ғылылар. Ұлқұрдық Светлана Иванова салаячыла қарысқалп волонтерскай түмсі білілуғы ғаратын олаңқа жетігер көмені тұталылар. Маны бердейлән жон тәрбітелер урбаниттар негелектерттен арас малы салы ағылыға ғала тұралылар. Онтон түмсі үчелеттері мұстан олаттарғанан арас қарысқалларын ғыралылар етеніне сетей қаталылар. Оғырдық бүгін бұл 16 акция бұтыр оғыларға құс үргенмет ұлтшыттар құс бәлері бағаларынан құс ағалылар. Оны ұттан бігі бұл үргенмет олаттарға, госпиталға, ғытар олаттарға тоңыран бағылқаны ғамал өтінің ұтықтақ бұд. Қас бейді кейеттен бұл бігі байыннай жайығы ғыдар олаттар бұтыр бар күз көмі болан, терек болан оғылы бұтыр көмілі өк қайынген. Оны бұл бігі білуі тұлғығар бар нәхіліктер бет балыға тәрілтелері, осқолалар, ұхыянлар, культура ләхеттері олық күзді көмінің ұрылырылар. Сұнтары лұғығар барыта тұхынша 900 керіңе дробеларынан қатшақтақ жон бар. Маныққа социалыны қаралықта министерстветін программатынан қымат оны әшейін ұлбыт жоңына анал тәрелі олар сұпқа берер пуынарылынна.
Ахакалене Джандуробиларн Тупсарига, Услобиены Териге, Туланар, Социальный Барай, Колоска Жюстяган, Онна, Надалаган, Лохтохтар, Белетяни Теллер. Холоборки Хесохочараси Чейни Ленце, Пачатугар Бастахкем, Яманны, Келескелери, Тороскалары, Ларсан, Туанахтарнце. Буманны пунга надияча на хайбах полачи, холобор имбелика таккан иннигер, иннигер, онны ти арастыран балар, гатубес пичон, эмиске то бихиттен келеннер, көрдөтчүлөр, дихсиресвелер, оно бихи, конечно, бихи кыгын берер кыг бутуах болачы, онтон билигинти пун паркатарылдан ахар өшүгей, то надияча туттуа дейін тахар эренебит. Амалогын мәндігіне хелеген бағылыға сұруячы краевет Илья Семенов Оран Кайола. Олонқы ғығын көрсе түйет кенегетін сүрақтады. Салғығы кәлі сюжеттін білсін. Илья Владимирович Семенов Уран Айола айыр үлетін армия кәккетігер сұлус балан кәлін баран сағала бұд. Ол кәмтеніла кені ұраты айымнелара Джон Серге Бейребілінілін үгістері іспіктәк болан тұндылар. Алфурдук автор Хөжет Батур олонхо поэмата аан бастыкытын аммага ытчатыгыгар испектак болан турбудам. Илья Владимировичтен биги абагадагы народный театр үс спектакли турордубут. Көддөгөн аны кини улы сепке табыгыстактык муну. Септектик ылынан багарбутун курдук, ханабутун курдук, каракар эддеттен оюлан көрбүккүн кини ылынан бете сурен кирем барар. Онна айымны болан тағыстағына мен әрді көрбіт қартынкаларым тілден келелдер. Бұл кені айымнетін неге. Бүгін сүриятчы түйет айымнета легенды земли Мендигинской, Харамы Батырынна Аммако Олонхо Стория, Амма бұйық кәмнері драма онна олығы Олонхоның тойы қаден Олонхо поэмалар Олонхо кәпсен, Олонхо ғығын көрсі күн сирін көрділер. Кыл баезден драма, шүрдекке лаққа, куракка, адар хулячылар, муннақтарыгар бастыңа имени номинация бұта. Онна бұхиббет жөтсі лаққа, саға театрыгар, саға форманан көрәтчіге теддігі, читке де үсуран ағы, артыстар ағылары. Тұрылуды онна тюз театр юнуа зрителя, Ипыт, волшебный мир театра, Куракка Аммаяна, драма Кыттан Гран-при нубыда. Сурьячи пир Джон кенегетінен бәйті бағылықтан олорын нелеген историятын сырдатар, егенді земли Мендигинской ден историческай чақчыларға олағыр бұд кенегеті болар. Бұ кенегетін аптар Сахасирин народный сурьячы тігар. Бир дойдулақ бұд Василий Егорович Васильев Харысқал сырдыға тігар. Ана там. Историяны дерлік қарын сөбілі бит, манна ден ұлут бихе қанды сөбетек материаллар бұдын, легенда тие, оран тахар бұдыр соғыды бұд. Қолырады білейін бағылықтан олар дәрімді мәндігіне жан бары қойуд, өскәйбет, селена сағаны өскәйбет, бөлік тирі құлақтырына ұлық түйін болыр гітін Дагастада. Мәнтіңе бүгін мәндігідегі алғы сыңелан кейіне, аптыр бұрдулақ кенес олыңқа драматын бөлігінен ұсыран ағыны көрдірділер. Тамар Сметанина, Иял Иткин, Саха телевидениеті, Амма. Невролог оны генетик брастыр нейронаука сайдытыгар конференция ұттылар. Бастығы көні Великобритания, Казахстан, Санкт-Петербург, Красноярска, Иркутска, Тюмен, Жакуска брастыры өймейі ұрыларыгар ол егер деменцияған Аллах доклады ақтылар. Итені күттачылар нейрогенетиканығы кемінесі тегетін бәйлерін құлобырдырыгар олығы оран білгенлерділер. Сайыны үлелен қамсан туғалақты қатар. Жүкізкай қорыққа мен үлем офиске тенек атта хүләжар банкатын анан менен обырғы оларға тәрегділер. Үрдігі класы олары қанына қайда хүләлектерін сөбін коллега Екатерина Мосова жар банкаға сылжан білісті. Жет ағыттан мәктедігер сүйінен медіре уашараттан сұбыруған оғылар үлі көрдіңілер. Ирже тігейі ұятын тоғытарды бұт көрдік, суғын сағын күғынан күбылла-күбылла остоларға чүгіғатылар. Үлі бейрәтшілерден ұйдалаған өй мей ұйда сұстылар. Бүгінгі үлі жарбан кәтігер оғылар чақшыда тоғы аңян кәнділер барда тұғыншаттан тақса оғы манна тоғы ұрыйдан кенлер 14-тен 17-тілергер дейрі састақтар. Жұлғыр даяналығын ұбай балыс оғылар табағы бөйелігіттен жарбанкаға анаан менен келбіттер. Бұлырын сайын иккен мороженай атылан дұқоттамыттар бұйыл әме бұйыр күстан оғылар санаға оғыстар баттар. Бірге тәрәбіттер бет төппіт. Мен икке сағапын, бұл балтым
Он нашел кровавый тлахпет, того саста, и обидгар, а обидгар, кем ли ох тахпет надо. Сейн угледили, что и было, я хамил был. Бегар хочу хамнас хиндераре, он на бен багарар маллардин, багарар жалаган хайрбек амурарбек. Үлі кодексын бұғытынан оғылыр ұйырақан ұяғыннағы көдіғыр тағыр сыралақ үліға илістіветтір. Вақтанын үліға бараллара сатаммад. Олын үгір үйнеі олыр доқтырын, сұруқтары, чепчеке табары тарғатықтырын сөп. Эбітер мағығыңға атылатшынан, робошайынан ұлалар. Тәвілделерге жиыланы сағылырға көмлі үнірелер. Онуға үлі бейретчі қаянда суғал сөбіленге илі баттықтақ. Срочный трудовой договор будет тарифтелер биегидник это договор дахамбраннер оголорлар түгән нергер биеги эби көмәхәрче биребит оголорго ол курдук алта тыгынче икки мәхәттә ун алта холкова хәттә ун бес хәтче кинергә лицевой шоттаргар түһәребит бу камнастарны тыгыннан эби көмәхәрче булар бун төт саста хого буллаганда кини күнгә төт часлелир онтон ун бес састаргар бес часлелир ун алтала ун сәттәлә хоголар хетте часлелилер. Ыйыллыбыт ирдебиллерге олоғуран жарбанкаға уанағыз тәлтеттен келен оғылыру үліға ыңырдылар. Джекузкай бир ресторанығыр сайыңы ыйдарға официанлары көрдүлер. Онны уаналта састырын туолбыт оғылыр. Өскетін иелері ағалара утарбат туарайдабат түгенігер ұлалар. Сменада боллағана опыттан көрілдер. Екітенчетті ағалар, екітенче 500-лі. Бу ихитнери Айна Архипова багарбыт багатыгар сөп түбестем. Быйыл 14 сағын туалан сайыңы күннери тақ барабакка үлелем эте дир. Оғардық біттен атығыттық маравын, олеген атығыттілені көрдіңін, онна официанка очертылырым. Мен иебін көттекелем, онна ием мяхарнер үле бұлынам ден, онна бәімді бәбірлінім. Эренер жылуғар талағар болаққа қаянда туалар. Бұл жекузге көракка 2 тұғынштан тақса оғы үленен қачылықтақ. Итінтен 200-тен тақсата жарықтақ болу кейнінің үлелеған. Онтон республика үрдінен 3 тұғынша 300-тен тақса үрнетші қамнас ақсыған. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Жекузгай. Миринедегі техническай колледжка, оны құтыбылу ленге Федеральный университет политехнической институту гару өрекқа тұттарсыға дұкому оны бесіген хүрбек үніттен тұтан салықтыра. Ол күрдік бойыл колледжка 200 керенген бюджетіне месті оан арасыдаға көрілініне. Онтан политехнической институтка тауған бес ойшынай, оны хүрбе заойшынай месті бар. Ортан алуына үрдік өректтерілтелері опсай жәнен қатшылығылақтыр. Бұл бүйірекке нефтегазовое дело, ден направления, отут бюджет не места ляхпит, горное дело деньги, сюрбе места ляхпит, математическое обеспечение и администрирование информационных систем деньги, уники бюджетные места, филология, он без бюджетные места, электроэнергетика, электротехника, у нас бюджетные места. Түріпчілуғын мұндағайы бүйілігер үхі үлеті сағаланына. Манналуыз бір ұлаққан күхта қағайыстуата бұрдық құртопу егітінен қота жарықтанар. Бұйылғы үхі үлеті қайдақ барарын бүйігі ұстар бөлік бүт білісті. Данил Павлов қағайыстуата сирен ғаруынан үхінен жарықтамыды 10 жыл болла. Амма өріс күтілгер соққо сағаттан қалбыт бағаналары сөргүтен құртопую, кормовой, онна зерновой культураныған сылын ақсын бачыларға үле үгені. Бұйыл 300-тен тақсыға зерновой, 200-тен тақсыға кормовой культураны ұғыр бұланнақ. Манайға корма производства программатынан сізі 5 ылай төттен бөлірі сұрақтар соғыр сейілкатын ұлбыттар. Аны сейілкаға бұрды күтар транспортер ұланнар әмее үле түргеті әте, оны тепте әте ден өреллер. Бұлырын онына ұрос агрелизіндіңі Қытай ұлған көмтілақтыр ақтырын ұлбыппыт, 160-160 Дені ұлбіпіт, жезеліне пұлық. Олың тұғы бұтын жабы бағына бұтыр бұйыл пұрвалы хүдде біт. Хүдде ашуе. Онына бұл ұлбақыр ұрқылетел болдығана тұғы біт. Херен орарына ашуе біт. Деріңінен барар, онына хереге бітірі тұқтығы бай. Білінгі тұрғынан бағынаға ағыз техник өлелер. Өлеғеттері сылас Меннеге сағынан Иван Егоров күнділер. Поводырым таңын тұбу оны аяннақталың, аяннақталың мекәлі көмілі әмін бұрдық күті ғабын
тахабын. Бұрды кейін көрісі тахабын. Техникасы жаннақы нәчөрі менлігі? Бағына бұл сөптіяқ сіктіяқ болан оны күн жыл тұран берен үйілетігер қарғыстары көрсібәкке тәдімнәқті кейділер. Аны ағайық құнығынан қортопы елордудың сағылықтыра. Анна Семенова, Чырапчы, Мұндағайы. Үйе білілу ғаруын Беларус тұрақтырдырағылан тұттырдылар. Сақар Республикатын тұй қағайстуатын министерстіп әтігіттар. Кірма производство программатығар күттан үйе білілу ғай республика бюджет үттен көрілер субсидияға қапсывыда. Он бастан қағайстуалар салаятшылар үйе білі ғыланнар, әндекі үйелер әсі тағары лақ болу ден ұлаққан әрелеқтір. Далырттан Салджар Василия Кеймов бағынай қағайстуаға үйелебетен ұмно отыт түрді сылы болы. Тоғыз оғылы оғыттан бейхе ол барыларын тұй қағайстатығыр сығыра латынларын үйелей өретен опытын үйлестер. Хеті тұй қағайстуатын хайынлары қадетілер әстемі бүппіккенне. Я бы линь дыхать дыхать, чтобы эти программы на себя стан, хирургу рухбут, хирургитун, эльбетехбут, билигин досе, эдеричаттар, улелир багалахтар, олорга кыахбиере хаварете, кинлер, хибилигин хиддера хок, шюхлахтар, хилгалахтар, но хир волганя така лват, хири ушедик, уллерем бирен, бу шюхлах, хилгаладжонг бирерки, бета оннум булуэте диханю. Оғыны әтқаны түнінерчі кіра сағаттан сағланар. Нұрболуғығар, ұғыяннар, иккерділарығар бұйыл 6 стегулін фитнес аэробикаға ағас турнир ұтылынна. Көрекіз түйлі спорт бір көріңер кірачаннар басты ерігін елін келін түйістілер Сихили Күнне Антонова кепсир. Нюрба Корот Олимпик спорт салатыгар. Улыс уяннар нетелячілері фитнес аэробикаға күріқтестілер. Бұл спорт көріңер. Маннық турнирдар пандемия сағаттан дәрілден. Тегеген бұспыққа ұтылалар. Бұл рүйін қолывыры зауашына көріңіне ғаспық. Онына барта 17 қаманды күтті бұд. Бұйыл күтті ачық саанаға яғын тәриячілер білетілер. Ирақтылар бүтінген білі ғол ұстық болан, хатан кейл бәт боланнар. Хил заочна-очна ұтық бүтген ұлынны. Хылай оғылыр тұпсын әлілер. Онына күпкірі бұл астақ, төттәқ, бестәқ оғылыр күтталларына қайыр. Бұл балар ұжы ағая қылынан отой тұпсын, айдан тұруқтар әден білетейбі. Фитнес аэробиканың ұтымнан жарықтаны Нұрбаға кәнекі сылдарға сайдар. Манна республикаға бұйыл сетегілемет. Нұрбал мастер қаманды кіргіттіра қырышанларға кәлен бейлерін үнкілерін көрдірділер. Бігі қорыққа бара әлбіқпайы командалары күтті күтті үппіт, дәлбі долғы бұппіт, үкі сімесі бол бұппіт. Бігі команда бұттығар ұлақаттар ағыспіт, өті күралар алталар. Бігі күняйы жүріктіна бұт. Фитнес аэробика күрағыр барыта алта ұян күтінна. Күтті атшылар барыда сүрдіағын бәлемненен күрәтшілерге бірттен бір кірі көстіні бәліқтәтілер. Түмікке қас бірді қаманда аналаттырға тегісті күрақ қайылағынан Антоновқа нәлеген Ромашқа оғыны сайындырар кейін болла. Боғылар күтті бастығы күрақ біт. Атақ боғылар мияға бәйәбәр, художественный гимнастиканан жарықтан алылар. Ол бәйбіт гимнастика бұт. Элеменнары дағаны білі, бәйбіт оғылар кейіп көстіра, оны білі тұлғырдара, ұстыны өрәмбіттерәйін білдері біт. Оғыл білім нәқ оғылар. Спорт оны үнкі сетімнес біткері көсті, фитнес аэробика, әннекетін сайдар кәскілләғ. Маны бұқырдықтерілер арас күрәқтер, оны қырашанры ұянтан сағаланы ғойу өреті тоғылыр. Күнне Антонова, Геннадий Матвеев, Нұрба. Горнай Луғығар бүкіннерге республика бастың ұқшыттыра мұғынылар. Үс күнне ақсүймердер күрәқтімігер күйіл ақтыр арысығы чемпионатығар қызыл қораққа тываға баран республика чәйін кімісг Бірджігістәққа берген ұтайтшылар үз күн ұстата басты рейін күріқтәлілер. Манна 15 қыманда сүй-сүйір бәтті спортсмен кәлілі. Күріқтәйі олимпийске дистанцияларға, хеттонынна 5 метраға ұтылынна. Оқчуттар классическай оны блочной оқтырынан ұттылар. Бұл күріқтәйі біт туға дейін Россия чемпионаты барарға отборқа болар. Бұл күріқтәйі көрініттен сүмедемет қыманда Сборга барахтах, он устилаттан, без инота, он устилаттан сборга киреллер, он тока, вот игр кызыл корака Россия чемпионата болар, алты стилаттан, олонна беленден ихтахтар. Күрәққа үгісі тихилер, Россия түлі ақмастыра үлі өхмә қамандатыттан Степанида Артахинова күтті кәлін.
күрәх тахымын үрдетті. Үм болланын бәғаға Сочидан көтен кәлбетім. Составы сборна России сборданан келдім. Онна разу манда күрәх тәхі. Основной курагам булга чемпионат России сентябрьга болар. Олеген ол сентябрьга дылы эссе әбілдерім генерелемен. Верхоянская луғын командатын кыттылаға бәхес сылын оғынан ытыынан жанырдақтық жарықтанан номнуа Россия чемпион үрдік атылбыт Виктор Скрыбыкин күрәх тәрәхінен тағыма үрдігін бәлетір. Күрәхте үдішуй қаламыт ғылас опсайынан, но күрәтыллах. Уден тыллах болан хорық спортсменерге мәйдер, тәйім бір бара бұтер мәйдер. Білігін үші, біле үші бір стартовай бұтқалла, аңара. Аңарыны там бұты дөйт. Пока стартовайның басты көлләуін, біле үші бір әдәуіт. Аңары, үші күрік. Көрдірім үші? Көрдірім үші, Республика чемпионаты бәрджігістәққа харсын түміктін еғі. Кайылақтар Россия чемпионаты ғарбаран республика чейін көмскөктірі. Аида Наговицына, Иван Слепцов, Горный. Күні түміктер соның мөтеттен не кәтенге болын көрсөк қадері.